Lang parpan lang tuk rong pi arong along Karbi sengkan kimi rong ker karklipon. Pini ar koi ni phaipho ningkan surhini rain koi ra kethom arni lakhain koi ra trok duar baguri constituency daithor angkang lang tuk rong pi arong rong ker karkli Karbi ningkan kimi arni pen pache ton ponthusi rong ker karklipon. Lason si Karbi Anglong angkang pi alongta Karbi New Year sengkan kimi arni katalon mate Karbi nim rokom arna maphan kethok kijir ajai mek Pini ar koi ni phaipho surihini rain koi ra kethom aningkan sitame rong ker karkli ahirjume chohang ponlo. Lason si lang parpan lang tuk rong pi arong alongta than rong ker karkli pon. Labangso arong ker karkli asiamen lake hemphu mukrang pira sinja baba rong solai arlong pira chekima kurusar ame lake hemari rong pi ajit teron robison tokbi rajib tokbi alang litum pensi arkli ponlo. Pen ke vomut vokanta mesen pusi kurusar ajiteron pen pachini pon. La pen ke Karbi Anglong Autonomous Council Education in Church EM Richard tok bisitame ningkeme ningkang sampen labangso arong ker karkli pon along nangcherap nangcheto dun puta ajiteron pen ningje pon. Dehori pen amos inti. Cartoons 220 aron re pen kewan ahor lahorijan check get along kene pon long. Patumini Pipli Arkoya Cheklo Dilai Police Station ke parlo Lahorijan check get along Humni NL07 AA1731 Lapen AS01 PC3829 Tata Yodha pick up along pen Cartoons 220 Hojai along pen Aron Ray pen Kevan Ahor Kenepon long Labangsa Ahor ke Patheglong Ledejia Phanpura Voti Cartoon si Arthang Hetsi Patheglong Ledejia Phan Bor ilo Bonta dilai raikom sai khia tum kiri ka khuruk ka chepaduk par pik penajok aron rei pen kewana hor nepon long cheklo labangsa hor kohima Nagaland si ke ponji puta raikom sai khia tum pen pachini pon lason si bangso hor hithia long ador pang room pet pen lak troxi an bagdoji puta raikom sai khia tum pen nang pachini dontu kaching nang chek bangke thoma tuma phan birta tokbom apor anke amenakur lapen arongke bang thek pon long lena Aron repen jua ke pathu mate ras ke pathu ington telang. Pini arni kang sam porphai ke thomra achitim apor Bokolia police station ke parlo Bokolia thana abanalong aron repen ras ke pathu pon. Bangso adim penang an arji dinglo sita madu ta pudun hai he. Bangso asai lang no long patir pi kensing rong hang pusi penang an arat atum than pachini pon. Lapen pherang ke kahumri da mahut anta ke ther ke hapado pon pusi birta ribdun long. Arjume me alam law and order atum pipot do joilo pipot ke theglong le chekrong de